Eestit külastas belglaste kuningas Philippe I ning Belgia kaitseväe juhataja kindral Mark Compernol. Visiidi peaeesmärk oli külastada Tapal teenivaid Belgia kaitseväelasi. Eks nad ühest küljest täidavad oma kohust ja kontrollivad oma sõdureid, vaatavad neid. Teisest küljest nad saavad ka ülevaate sellest, mis on Eesti kaitsevägi ja mis on Eesti riik üleüldse. Belgia osaleb NATO liitlaste suurendatud kohaloleku missioonidel 2017. aastast. Lisaks Leedus paiknevale lahingugrupile panustab Belgia kuni maikuuni 250 sõduriga ka Eestisse. Tehnikaühikuid on Maarjamaale toodud kaasa umbes 100. Kaitsekoostöö Eesti ja Belgia vahel on olnud pikk. Belglastega on meil olnud pikemaajaline väga tõsine koostöö õhutõrjealaselt, sest et nendel on relvastuses olnud. Tegelikult on praegu ka mistraalid ja selles osas on meil pikk koostöö. Belglased käivad siin oma lahinglaskmise tegemas viimased minu mõelest juba 10 aastat. Belgia kaitseväelaste kontingent teenib Tapal Ühendkuningriigi poolt juhitava NATO lahingugrupiga ning osaleb erinevatel väljaõppeüritustel ning harjutustel. Sealhulgas on belglastel kavas osaleda ka õppusel Kevatorm.